Малав 200 пелькстыцят масторонок 39 регионсто. Аштемковонь 24 чистэ саезь 30 Смолемс Саран ошсо юты спортонь гимнастикань коряс Россиянь тонавтницянь кизэнь спартакиадань кемгавтовоце финалось. Ютавтома таркакс кармась Аркаев лемсэ спортонь гимнастикань коряс Олимпийской резервень спортонь школась. Гимнастикань ды киштемань вейсэндямо маласо читнестэ неить Саран ошонь эрицятне ды инжетне. Обязательной ды произвольной программатненень питненть кармить путомо судьятне, конат састь Россиянь регионтнэстэ. Судейство происходит обязательной и произвольной программы. Обязательная программа – это дети выступают второй разряд. Обязательная программа полностью описывается, оценивается четко по элементам. Их надо все, все одинаково будут делать все одно и то же. И судьи будут оценивать, ну, кто лучше выполнит все это. Все это базовые оценки все прописаны. И все есть э, в судейских э, описаниях. А потом пройдет произвольная программа. Она происходит э, по тому набору элементов, который делает ребенок. И этот набор элементов состоит из трудностей. Вот получается, у кого будет немножко там сложнее трудность, тот может быть, но ее надо еще трудности сделать ну, чисто, правильно, устоять. Пелькстамонть панжомадо икеле рунгонь ливчакавтома. Седе тов спортсментнэ лисить Аркаев лемсэ спортонь куншкакуронь прявт таркас. Гайги Россиянь прявт морось. Инжетненень шумбракстнемань вал марто пшкадить спортонь пелькстамонь ютавтыцятне. Старались все вместе сделать все от нас зависящее для того, чтобы эта неделя прошла для вас с комфортом и, самое главное, продуктивно. Я желаю вам показать то, на что вы способны. Пусть сегодня победит сильнейший. И растите, стремитесь. Это только начало вашего пути. Пелькстамотнесэ кармить невтеме ёрокчист спортсментнэ 23 33 24 иетнестэ чачозь тейтертне ды цёрынетне. Представляем Центральный федеральный округ. Настрой хороший, надеемся на хорошее выступление. Таргонь перть спортсментнэ кармить невтеме виест командасо ды башка. Мельёжонь кепетемга пелькстамотнеде икеле пурнавозтнень туртов анокстазельть киштемань морамонь казне. Екатерина Евстигнеева, Ольга Аверьянова, Денис Мурзаев, Кулят.